Dua i. Ya, ma. Kan cara berhidup udah tuh. Ini cara manusia berpikir dua jenis. Dua jenis. Amang, la her de merko. Ba. Ah, udah merko mengatasi. Ba, mulai itu. Mulai itu. Ita ma. On na ita pake otak kiri do on. On ma na berpikir. Oh, lo. Otak kiri on. On ma na ita pake. Oh, lo. Berdebat, berapa, sudah ma so. Ada kalau bersenang-senang kita nomor, on ma na ita pake. Jadi kan suku tuh kan. Begitu, Iwan. Molo lak tu dia bi bangkoco, setiap tumbuhan yang bergerak, yang bertumbuh sendiri, yang hidup, yang memiliki, pokoknya kehidupan, arti pasti memiliki pemikiran. Walaupun itu cara berpikirnya, dia lah itu secara pohon, mereka lah itu berpikir. Secara manusia, manusia lah berpikir. Secara anjing lah berpikir. Ndang adong pikiran ni tumbuh-tumbuhan, Amang Iban. Unang dokkon ndang adong pikiran ni tumbuh-tumbuhan. Molo sai adong pikiran, ndang marboras i. Ai marboras pe tumbuh-tumbuhan i, na iola manusia do ipupuk. Bah, iola manusia ipupuk. Sai ipupuk iola manusia. Durian i ma suan i son, pupuk. Marboras manang ndang, daong. Ai kan sonari tumbuh-tumbuhan berjenis-jenis carana untuk Alani aha? Berjenis-jenis. Alana adong pikiranna. Te. Alana adong pikiranna. Nih. Asa sa, Iban. Aduh, udah. Nang asli nang nyambu. Husungkun ma jo. Nga iboto durian i so ndang marboras. Alai suan ho. Kan ancugari ndang iboto ho inani durian i marboras, isuan ho. Kan ndang iboto ho na songon i situasina. Alai iboto ho, angkon di data na songon on, di mana mangolu. Kan alana adong do pikiran ni durian i tong. Ipaboa tu ho, ndang marboras aja do. Alai ndang secara langsung, ndang tarmangkatai sera jolma. Dia berbicara secara filsafat, artina kita berdiri melihat tumbuh-tumbuhan pe boi taboto aha na ipangidona. Asa dok tu, Iban. Artina imana berpikir kan? Hurasa na so tamat sikola pe boto do i anggo tumbuh-tumbuhan ndang marpikir. Marpikir. Ndang mungkin tumbuh-tumbuhan isuan ho terbagak torus. Marpikir do imana. Hita do marpikir si, bege da. Husuan ma pisang ndang tubu. Bege jo. Husuan ma pisang, Iban, ndang tubu, ha? Husuan ma pisang ndang tubu. Pisang i do marpikir. Jadi, ndang ho marpikir. Boasa ndang tubu? Kan hita do marpikir, boasa ndang tubu? Husungkun ma jo. Olo, isuan ho pisang i tubu. Aha ma pikir i ho? Kan di batang na bagak marboras i. Na bagak tubu imana marboras isuan ho. Taruh mana kai baik ho. Jadi songon i ma muse. Sonari kan hita pikiri kan hita mangolah. Nih, hita na, olo muse na bagak tubu. Berarti mambuat hasilna ma hita. Nih, aha ma pikir ho si, sai mambuat hasilna ma. Ai, mana pikiran, amang, pikir be. Nai hukorkan i. Tumbuh-tumbuhan berpikir. Berpikir tumbuh-tumbuhan, coba bisa hita perbuatan. Mau makan, mau. Supaya. Es dulu, Pak. Alai molo didok ho binatang, dia pikir. Alai molo tumbuh-tumbuhan marpikir i. Marpikir, Cuk. Adapun pisang kita tanam, itu kita mengolah karena kita punya pikiran. Mak. Molo so marpikir roha i, suan-suanan i. Asa botomu, ndang bagak hasil nila, ipupuk i ho, ndang bagak i. Oh, boi marpikir imana do? Marpikir do suan-suanan, unang salah ho. Ise do buru-buru kata. Ba. Ise pe sana kata, banyak kata, tuntut ke non. Ne, sai tuntut, tuntut, sai tuntut. Boi olo ko jadi oto. Masa jadi oto? Ada oto. Makana, suan ma suan-suanan dengan hatim. Kau mangkatai suan-suanan itu. Ai, ima na marladang i sian hatim memang. Ada mungkin sian ihu. Jadi molo marladang ko sian hatim, sian roham, ndang ihai suku pangulaon i songon dia. Baru sukunan ni pangula songon dia. Sukunan ni eme ya. Amang, oh, iya, Pak, ya. Sukunan na do iba sama tong. Isukun eme ho, amang, sabe ya, mama jauh. Ale, ndang sera jolma mangkatai. Iya, ale. Boi do, isukun berarti bertanya, Iban. Ah, boleh. Usukun ma jo pisang on. Jadi, binatang i pe tong langsung mangkatai tu. Usuan ma, no, no. No, nunga, usuan ma saya satapku. Nunga. Boi do isukun imana. Isukun. Oh, ba. Benda mati. Nih. Saya kira lah ada benda mati. Boi do so hugerak, ko do tak kurang, ko do berkembang, oh. Iboto ho, orang berkembang, oh. Ale, boi do tukang ho meja, oh, manungkun do, ndang manungkun i. Jadi usukun ma jo. Nok, usukun pisang ma contohna, mang, Ipan, dah. Udah pisang ko. Isukun dang, pupuk au, bagak ban. Tubu i so na porsi pupuk ko. Isukun dang. Dokononna songon. Songon dia dong, Guru. Didokkon pisang on, ha? Maksudna ate kan, isuan pisang on. Dohonon ni pisang on, suan kuku kan. Dohonon, ale kan dohonon na hera mangkatai. Na mabar, ale dipangido sesuai dengan ini kan? Iyo. Ale ndang dihayati. Ale ndang boi mangkatai. Ndang boi mangkatai, roha niba mangantusi, ale dokkon ni susunan niba. Sarupa tong memelihara binatang pe iba. Tong binatang. Bege jo. Bege jo. Binatang ndang diboto mangkatai. Ale tapelihara, ale boi perasaan niba ale dok ni binatang on boi diboto. Alana adong pawang. Alana diboto binatang, pawang on do mangkatai tu imana. Betul. Ale ndang adong tu mangkatai songon jolma. Ika binatang na berpikir di. Nih, boi berpikir. Songon i do tong. Emang. Ai, na binatang tu tumbuh-tumbuhan, makana karnivora, omnivora, adong i. Apa? Ai, na belajar biologi. Agak ubat macam saku itu, kita piga biologi itu. Biar dia tolak muncul. Ada mengot orang balas salah sudah jawabmu. Salah, ini biar dia. Apa? Sering dapat luar berpikir tumbuh-tumbuhan. Nih. Molo, molo, molo. Amang. Molo, molo, molo. Pala ni tumbuh-tumbuhan do. Ai, to, di, menggerak ko tumbuh-tumbuhan i si do. Alana ma, jolma boi, alana berpikir kan? Teker be tumbuh-tumbuhan jolma. Alana berpikir, jolma berpikir tong. Tumbuh-tumbuhan. Alana berpikir tumbuh-tumbuhan, berpikir jolma. Asa mangolu si, Bang. Usuk ko ma jo, molo bagak-bagak terus tumbuh-tumbuhan berpikir jolma. Daong. Anggo jolma tetap berpikir. Daong berpikir, molo bagak do, pikiran ni si. Apa berarti berpikir ho? Molo mo. Moli kan? Molo. Itu sia. Usuk ma jo. Na bagak tumbuh-tumbuhan itu. Pikiran ni si. Binoto ya. Be. Sonari kan. Alai kan ala saling mangantusi de. Hubuat ma pupuk sendok. Marpikir au. Tumbuh-tumbuhan. Pantasan do. Marpikir do. Ipangido imana tu au. Ale ndang langsung. Pupuk juang inna do. Ale ndang langsung. Pantas pikir itu tu si Sarno. Teko mana orang dari pikiranmu. Ndang ke teko ora tu si. Ndang ke dokon. Ndang ke teko ora tu si. Ai karejo tu juta pe gajiku. Gajiku do teko ndang cocok tu au. Orang teko ora ni. Bahasa teko. Amang. Jadi, gari bolo gaji ni berang orang bini jalo. Gaji ni. Arti, iboto ro na tekor, songon dia. Ndang tumbuhan ni ma jo, annon ma pangkarejo ni. Ia tahe tekor tua. Tumbuhan. Na so taralangku do gaji, tekor. Bos tar. Tumbuhan di kalapa. Moli ya memang. Tekor, tarutang. Kan i do na. I do na tekor, tarutang au. O ndang na tarutang, ndang taralangku gaji i tekor au menurut pendapatanku di son do isi. Iyalah. Tekor itu, kalau itu ya, kalau masalah tumbuh-tumbuhan tadi. Oh. Jadi tumbuhan nangkin songon dia. Nah, tumbuhan ini nang. Dagang yang mana sana? Udah jelasin jo. Ada yang buru-buru langsung. Perasaan nang buru makatar ini itu. Nah, seburu makatar. Ada ibu tong buru. Ada tong pikiran na kan? Benar pikiran na makatai ma. Nih. Ni do amang boru nangkin. Nih. Na so boi ihatahon laho anggo tumbuh-tumbuhan. Ale boru namu do boi nirasahon. Aha pangido ni ma. Nah kan pertanyaanku tu ho. Mangan ma jo buru. Nga sae be. Itu, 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 itu.